Kavita Titi Rublin Diary alun si neli lun ponpo. Okay. Choklo ne sopi aphan nangpupidet ale avelo, nang sopi ta ko-an bak si kethek arelo ho. Kangbo be abom ason ning bok thapret ale avelo. Ne sopi aphan nangpangtheklo si kai si nangbak chombang avelo. La air hostess alam mar. Lasi ne kepuverlo, lo charlire nangnelo, apor pidam nangnelo, isi bidi nangpipo, solo ke solo lo. Bang si dunjipo chepaduk ta ale avelo, penan chupi rong nangpo. Hello thek puma hello thurek Christine Teron chitin thude. Chok chok che hello thurek bonta Christine lason kalde. Thek ma beng thujet kejut siti nangman medet siti. Nang amami pen, pupu pen papai aphan pilo puji ning aklong pen? Pupu pen paipai aphan ne ning aklong pen ne pungtung e. Nephan nang support apot, nephan pima nai pu, mane ne pima nai pu. Ne lam nangkarju apot tame ne lelatum aphan semi chun. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini ilitum Karbi Anglong Live Studio along kopai keme nelitum Karbi Anglong Live Studio sitame. Lapen nanglitum Karbi Anglong Live kelangver according ji atum aphan sitame isi ning karong arni pusi nelitum hokponpo, athema di ilitum so-arlo atum di, arta jumhek atum sitame nonke hako ason kali, multi talented nonke di. Inborn pupu mati di la amahang kethek pen ta osomar atum ke hadak pensi nangcharli lap di. Lason osomar atum rare-o sitame ilitum a-society along ke non abangke dopik anlo. Lapen ilitum theklonglo di kekan kelun along pusitame kaprek kaprek Mumbai, Delhi along sitame chepatedunlo. Lasonsi Little Saregama ta ho, pini ason ason sitame ilitum klimsomar atum penang an paphrangdunlo. Lapen lapu abongso ke nangtum social media along, YouTube along arnivang ta alangliphan ke theklonglo, alangli ke active pik, lapen thanks to her parents, alangli apo apai aphan sitame chorolo di, alanglitum ke guide ajoine alangli la-an di. Pen alangli ke specially abangke jasemet ke viral nai abangke ilitum kachinghon nai, ilitum angjirlo, malom sover apor si alangli kevang pusitame ilitum aphan anuttin aphan ta si memory nangtekanglo, pen alangli keklem tekang amu do-an ta mepik, pen alangliphan ke kaita nelitum Karbi Anglong Live pen salute lo, ilitum kachinghon nai, ilitum angjirlo, Doctor Rublin di, Rublin Diary pulote kadokave ta chini, alangli alun Sarbika meng di, labangso alunjir penang an atum ke arta thek, arta domuchot atum sitame memorize lap un-e, sitame abongso ke laso alun hedi pa-viral det-anlo. Lasi pini alangli ahem sarpi sarbura atum aphan kake mata nelitum klimsomar atum aphan, thek muchot re muchot atum aphan studio chophapon ingtung, lasi nelitum ta pini kopai keme by telephonic alangli parents atum aphan chingkilo, amatsi alanglitum ta rong aje nangkedun. Amatsi ke rong aje nangdunlo, amat ke patumi birta enlo konatlo, nanglitum ke ho, amatsi rong aje si dolang. Nelitum ta rong pangno thekthelang. Amatsi o de pangno ritha, nelitum studio le vangtha, amatsi amami atum pen, pinu atum pen, studio along vanglo. Aphrangsi nangliphan nelitum Karbi Anglong Live Studio along kengkam nangchejor lapen apor nangchipi apot, nangliphan suri suri kardom pajirlo, tangte bongso nangli ahin pen le Karbi Anglong Live kelang atum aphan nangli men, nangli kur, nangli parents amen, nangli schooling, nangli rong binong konatlo di, nangli phu, nangli phi amen, lapen di, nanglitum korte bang ko-an ma angton pen, nangli ahin pen le chethan ik nang. Kardom, neli men ke Amelia Kropi lapen neli lo kacharli lake Holy Child Home Academy Higher Secondary School. Neli pei amen ke Momi Hansepi lapen neli po amen ke Rejoicson Kro. Ne ik inut amen ke Mark Riverson Kro. Lapen choropiklo Karbi Anglong Live atum aphan sitame neliphan nangkahumri apot. Video. Video teng bo oi nang eh. Oh, paya rok thep si kena. Battery ke pun chalo. Bongso tangte rong binong ke nalo mama? Ne rong binong ke Rongkroi. Rongkroi. Basakro gaon. Acha, Basakro gaon. Acha, laso gaon alam nangchethan tha, arong kosonlo di, Arong malo gaonbura ke? Gaonbura ke neli nephu abang asopo lo. Wah, ante gaonburani ke? Malo? Nepesar arloso. Eh, kalang ma. Koson lo rong dome ma mama? Domepik. Oh, ante rong pen tong school up down ma? Oh, ko la nangtum school alam nangthan tha, koson lo school ke? Konat lo kedo? Gilani alongsi netum school kedo along pare principal lahai atum ta nephan nangchinghonpik. Are wah, ante Karbi Anglong Live pule camera nang lang ma. Ante lam ningje bom te pule lang ma. Ante principal amen chethan tha mama? Principal amen ke Madam Florida Teronpi. Are wah, Teronpi atum di inghon thek di. Oh. Ante pilo nangliphan nangpupu ke bangso? Nephan nangpupu ke theklo, choklo, melo pulo. Acha, koson lo school along rank ke, koson lo longdun ke? Top 10 angbong ma lo longdun? Neke 8 rank lasonsi dundun. Total student ko-an lo nanglitum a-classroom along ke? 67. 67 section do ma? Ave. Ave? Only A section? 67 angbong 8 position. Wah, de. Good. And the favorite subject ke pilo? Maths pen science. Are wah. Maths pen science. Ante maths ke ko-an percentage kelong long ke? Marks? Chitene bubel. De, na ta ta chalo, te tene bu ta isom lo. Te science ke ma? Science hai. Chitene lablo niki. Oh. And then, nang favorite classmate malo, student angbong malo? Ne best friend hai. Best friend do do ma didi? Cristali Marak pen Malin Beypi. Are wah. Ante ma, latum banghini alam nangchethan tha koson lo? Latum banghini ne absent lo pulote hai. Okay. Ne kelongdunde notes ta nangpipon. Are wah. Break ta chorapet titi. Are wah. Ante nang favorite ke kopilo kecho ason ke? Ne hai? Oh. Dopik niki. Eh, kopi pilo? Maggi, boti, pare pipi tong ne chitene. Oi. Pa-ok ke? Pa-ok ta ningdok, boiler ta ningdok. Acha. Oh. Okay. Kepan cholo. Lang-ok ke? Lang-ok cho thekthe. Oh, ingsu do di. Oh. Acha. Ante na laso get up ke komat lo nangphan nangpai ke? La langmepik lo, la jaring pulo ke di? Jaring ma nothengpi lo mama? Nothengpi. Wah, hala knot system ma. Lake ador so dagi bo, malo nang nampi ke na? Ne pesar. Pesar si, hala gaonburani hai? Kali. Oh. Halaso pesar ba. Oh. Lake ador so dagi bo mama? Chinidunde niki. Acha. Pilo nangphan gift nangpicheng nang pilo chingthang phit lo ma? Ma nalo chingthang namcheng ke? Chingthang chepile. Chingthang la Rong Aje si first lo. Oh, dak si first lo. Koson lo festival ke nanglangdun ke koson lo aduk cholo mama? Ne mas chikupon chege. Eh, nangphan ladak to nangchini abang do ma? Nangchinine. Oi. Ajo nangchini dan ma? Aha. Ah, nang mas chikup chek polo. Ante nang festival nanglangdun pen nang kopilo nang aning arong nai ke? Nening arong hai. Nening arong ke labang atum hai. Aning karong lo. Oi. Oh, nangning karong ke bang atum aning karong ke thekdun longsi nang ta nangning karong lo? Oh, okay, okay, okay. Ante festival ke komat mat atumsi nanglangdun lo? Nangtum hem isi ma? Nepei, ne ingpar ke. Oh. Nete ingpar ne pesar. Eh. Par ne pesar pinso ta do. Eh, ante ababa ke? Apo ke? Apo ke nangdunde ma? Oh. Ante kopilo nang paklangdunji pu nangning hanghe dan ma dak festival ahut? Eh, hala Pun Teron ke paklangdun, lun ta lundun. Di, nang ta lundun, moneng ke lundunji ma lundunde? Lundunji. Oh, netum amen thapdunpo nang jongsi lundunji pulote. Hala netum ta dolo ke mo nang pajapon nang. Di. Koson, batai ko-an lo festival kedun? Ne kedun batai dolo ta theksi ta ne chichinine. Oh, te tuve ke ingbo pakai paku ave bo? Ave. Thangta ingbo dunde bo? Aha. Oh, ante nang festival lo kopilo chodun ke? Ne? Oh. Chodunpiklo. Eh, bara an ta chodun ma? Oh, netum si kedo mati. Oh. Ne along chodun. Ante nang favorite hobbies nang hobbies chethan, hem dolote non son son Sunday class ave pulote hem dolote nang pilo ke bibi ke hobbies favorite ke nang? Pine drawing nangning hang ma, mate lun kelun? Drawing, singing, dancing, Are wah. Ke video ta bonai nai. Oh, kopi video abang lo ke? Lason ini hem kedo. YouTube. Oh, acha, acha. Anke koson lo, hanan ta tun ningtung ma? Tun thek bhena? Thekthelang. Thekthelang bo. Ante hem isi pen ma lo kehai nai ke, ate ma, a-ik ma, mate apo ma, amami lo, mama. Ma lo kehai nai ke? Ma kehai nai he. Oh, ma nang ma? Ha? Kehai nai ta chinine dan. Don te la ta eson lo. Tangte ilitum hedi, Ani Rublin, Karlitang Ani Rublin alunjir le ilitum alangli pen le parju pon nang. Te chesik non mama nang ekdom alang ateng nangpo dei. Alang ateng nangpo, alang a-character, alang YouTube along keklang tu. Tum welcome back to mo pipi ne alang ningjeje mati di. Lason ta ningje nangpo, pen alang kelun style kopi pi ma action, acting, sob ta di lang mo dei ma. Tangte all the best. Thank you. Tangte sosma ta non ta chethon ma? Mo alo nang bang pusi chethon. Oh, to dan oi. Ready na dei. Oh. Kalang, ne chetrek nai ma? Nang ne. Oh, to, to. Kachinghon Karlitang Titi Rublin Diary alun si neli lun ponpo. Okay. Choklo ne sopi aphan nangpupidet ale avelo, nang sopi ta ko-an bak si kethek aret lo ho. Kangbo be abom ason ning bok thapret ale avelo. Ne sopi aphan nangpangtheklo si kai isi nang bak chombang avelo. La air hostess alam arjudak chenam ledunde alam pangbok thap aret lo nang, nang sopi aphan ta theklong kai kikitun pi phak a-an. Ne matric fail de chot ke la-an lam pe-ong nang ne matric mechak an chot ke pini ta pass detji ke nang de chepangtang oiri thengpi nang ko-i detji rong rup abirta do-an cherap pet ta dorde la CCTV nang hanjo ta thelak thekthe non anta. O nang nephan CCTV pu ha nang kehang sarpi kehang pen te CCTV me-o la arjili pu ta ne ke chosma chelon jot la nang sopi aphan ke nang pupi pe ta un-e ningkan ke le tuition nang lor lor kethekdun ke hen ruar vo lang ke chok aeroplane akejoi pen nang pachetha ponpo nang sopi ke hem pen le bye bye nangpi matik lo athe matric si fail detlo hanthor jor set ta mek paprang satung set ta mek paprang phenon rak ta mek paprang nang kehai ahin rang ta kai kita nang chechek rang kejut sopi sera tha matric nang fail tan ha matric nang fail tan. Lasi ne ke puver lo lo charli re nangnelo apor pidam nangnelo isi bidi nangpipo solo ke solo lo. Bang si dunje po chepaduk ta ale avelo pen nang chopi rong nangpo. Hello thek puma hello thu re Christine Teron chitin thu de. Chok chok che hello thu re bonta Christine lason kal de. Thek ma beng thu je kejut siti nang man me det de CCTV cheman de. La nang mek dong phlap chethon rap si heroine chitin lok ma. Baro ma chosma chethon rap ke amek ave pu chethan jul ma. Ne sopi lubui pu ta chinilo lasi charli dun nangpo. Non matric nang fail pen pen nang chopi rong lote keluan parlu thupo CCTV nang manpo. Solo ke solo lo. Penang do nang vek pupilo. Nang anta arjudak lo lasi nang chetar melo. Dam ada. Thank you. Oh my God. Oh my God. Ne. Ne ta nang langdun lam lo pai. Nang chiti chen ha. Oh my God. Oh, la-an alun keding, lason rap song di, la-an alun keding, a lyrics ate-ot, athe, kosonsi nangning chibi-un lo pai? Ne at kachinghon atiti Rublin diary aphan ne 7 years pensi ne ning do. Oh, so sweet, nang ke? Anke ne charlibom, charlibomlo first ke, ne ba ini lun lang ke ne pesar. Halaso pesar bang, halaso phone longlo thai dolo. Ingparlo det pen bang ke, ne hem chilunlo. Hem chilun-et pen bang school hem ta nangpalunlo. Oh, koso school lo, hadak nangtum school? Amane ke hadak ke koson audience atum koson feedback ke? Kadokave ta richard te phurlo. Wah, nang lang dorde. Oh, mama. Ne thurpron pin. Ahok di bang kereng ma son matha un-e detlo. Athema Ani Rublin aphan ilitum karju ko-an aningkan ne alangphan laso alun karju pen alang a YouTube channel along kaike mata ason ason content kevang di. Inutvet Arleng P C a character kaprek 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 kaselam ke alangli kechengsi lang kosonsi nelitum matha damlo sorlo pen ke. Pen lapuson por pe pen kedamji pen ning dukpik anlo same alangli aphan kanghon di, ke support non puta reng-et lang di, lason thakthak si jo. Abongso Amelia sitame di, krohem anokhum pen mathanon. Alangli kosonne karjong tong kedo tu kone mate kosonne ta alang ateng a voice karjulong pen nelitum la, alangtum a mobile pen publish det pen laso video ke viral kecheng pen WhatsApp along nangkele pen hedi Menmen thrik jokselo, mane kosonlo lake pu yalo, komatlo. Kosonsi kelun unlo ase ta ekdom kachinglit. Ata ta avepin lang alang abongso ke. Tame alang asonthot keklem un ke salute lo mama. Salute lo. Arje ta di. Ante nang mo thelo te, kosonlo singer dong ma ningtung mama? Ne thelo te engineer si kecheman nang. To, to, la ta isonlo. Mane kelun abang isi hobbies le. Okay. To tangte, nanghin pen kopi alun dolang? Nang. Ne hala kachinghon a Tete Rublin Diary alun ekta he. Oh. Charli lo, adha nang lunpi nangji ma. Adha kali full lun nang ta mama? Full ne, asap sap dolang. Sap sap dolang de. Ke pamila de nangtum yang chinilo ke. Oh. Adha lun chotpo first stanza. Chok, chok mama. Chok. Tangte ilitum hedi puthot alangli pen labangso alunji arjupon nang langdun ding de Karbi Anglong Live kelang rat atum. Masap ta next ribli. Di mama? Okay. All the best. Thank you. O han kitun ta kelam mengti jokji det chenam nangchopha nangchotha ok pen an kitun chu kemonit patheklipji ahan. Angthe tong kelangno lo ma kitun tong thekthe ma. Pujo le nangpithu te ne dehu thik kedo thula. Puan akechono ahan ke phak aphan na pikir ta CCTV baro ma chosma chekup le ram mek avedetlo pusi pachethang thudet me kedo asarpi ade chele ingti alang bo chechar chedet te kehai katang na kachepin ta han antun thek puha kapang ta badu ke pini nangklang thudet. Mai nangklangdunde chubak pidak bai aphi ke hodak le ma amut le pret andak le ma ingti jokji ahan keneng hai chota choche ne keneng hai ingti ingcha chot keneng hai ne hem nanghangno sarpi kehai ala han chenang chuwe pu arnisi. Oh, wah, deh. Hala, alang emotion, alang acting, alang expression hadi chingri pegan di. Koson la 7 years pen lo ma? Oh, komat mobile pen lo kelang cheng ke? First ko ne pang YouTube lam lang ke kachinghon na Tete Rublin pot he. Oh. Son two part bonai nai mati. Two part bonai nai, oh. Amat supon nangklang lang ke ne bang langlo, anpar school pen nanglelo te langver, tuition pen nangle ta langver, amat alun theklong lang lang ke sur pen lo ne kethe. Oh. Radio. Ante abang kereng chetong longlo mama? Chetong longle? Oh, di anti bok bun ta. Chetong longle. Kali, rong he, rong anti bok bun dong kam vet bon ne. Pi, nang chetong namdun te dan ma, por chelongle dan ne. Ante nangtum a school ke koson lo, higher secondary nang do ma? Higher secondary nang do? Oh. Ante nang engineer charliji pulote, kona college lo kedun nangtum, Guwahati ma Jorhat ma Dibrugarh ma nalo? Ne ta chechini le dalo non ko e. Non ko ke di? Oh. Ante nang favorite dress ke kopilo? Normally nang hem dolo te kopilo chingthang thang favorite dress? Jeans ma, skirt ma, ma frock ma, pilo chingthang thang nangning kehang? Ne he? Oh. Jeans. Jeans. Ante nang keselet nai akam pilo? Mami nangtoilo te? Ne keselet nai akam he. Pilo? Inghan along. Mekjang. He? Mekjang selet do ma? Ui, ta ajo ta mekjang der oi titi. Kali ajo ba mekjang der di seta son school pen nanglelo te mekjang chini. Oh, ama mi toitoi ma school pen nanglelo sap osang nangji pu. Nangtoitoi ma? Oh, ante nangpi jangthulo ke an ke? Ne. Non ta lirseng. Pilo? Ne ke ahut pen ahut livon, ahut pen ahut narikol jangthu. Eh, narikol jangthu ta en ma? Ante cream ke pilo, cream en? Cream ke baby cream. Are wah, to. Ante brush ke Colgate ke pilo nang favorite ke? Pilo ke en ke? Mami atum pima ke enlo ne ke ne ning edo. Oh, mami atum a-cream kethe ta enlo ne pa he. Are wah. Ante ai-ik pen nang difference ke pilo? Ai-ik atete pen nangtum a-difference ke pilo? Halatum ta hobby si si nat ma, ma nang pen different do? Ne ta pan bang chini wedel. Oh, te kaprek alun dothulang ma, mama? Kaprek alun he? Ave. Karbi alun kaprek dolang ma, nangning kehang-i alun? Avelo. Hindi ke? Do seta thekthe lang. Charli bom lo. English ke? All the best, ha, English. English? Thekthe. To, all the best. Ne English kethe ke girja hem kelun po. Chok lata. Chok. Arnam alun ke di? Oh, lasi kemelo. To, ekdam Arnam nangparjurdun ding, ekdam nangning arlo pen lun ta. I'm singing, I'm smiling, I'm a happy, oh so a happy. Can you feel Christmas in the air? There's no worries for tomorrow. Can you see my tabu somewhere? Bring it, that's your at winter night. Their silent night won't be silent no more. The angels' voices ring far as near and everywhere. Oh, come, let us adore him, the newborn King in Bethlehem. Praise him, praise him. The reason of the season is making my heart glad. It's best time of the year. There's no worries for tomorrow. Can you see my tabu somewhere? Bring it, that's all at winter night. Pari jitini tu. Wah, deh. Church along nangpilo arpu kedo ke? Church along. Arpu netum osomar atum aphan nangpipe. Nangpipe ma. Ante mummy papa ke pilo arpu kedo ke? Mummy ke women atum pen president ke. Are wah, president hai? Anpar papa ke secretary. Hui. Mummy hai menang. Ante nangtum ke kopi mondoli lo? Itum he? Presbyterian, Catholic, Baptist. Baptist. Baptist ma? Oh. Ante mano pastor ke anak ke? Pastor he. Chingkilong ma chingkilong le na? Netum ahem ta dampipe. Ahem ta dampi ke ta amen chini. Amen he. Netum amen he chorjudunde. Oh, to pai la tai som. Ante nang favorite singer ke komatlo? Karbi Anglong ke. Favorite singer he. Karbi alunsepo, lunsepi matlo? Nangning do ma ke? Alun ene kelang ane arjume laplo. Oi, ante singer amen ke? A singer amen e chinidunde. Oh, la tai som lo pai. Ante actor angbong ke matlo? Karbi actor angbong ke nang film lang ma lang le? Karbi film ne lang o e, neke la an kachinghon an Atiti Rublina a videos neke lang ke o. Wow, so sweet. Te nang adap aphrang school dam ahut kopilo tiffin kepon pon ke? Ne, ahut pen ahut ke alu parotha, anpar ahut pen ahut Maggi pen roti, ahut pen ahut ke pasta, ahut pen ahut ke poisa sanglo. Anke konat lo chodam pola poisa ke? Canteen. Canteen hadak do ma? Arlo campus. Ante nangtum classroom along koson lo? Mummy nangphan nangchongthui, mummy ma anytime nang irritate aret, mummy nangphan lason nangputap, nangthertap, lason na student do ma? Amen enoi to. Ave. Ave ma? Ajok ta ave. Aha. Oh, ulta nangsi damdam ma? Ha? Aha. Ante pinso osomar atum ke koson ma? Friendly bo? Nangputap the bodi? Very good. Ante nang ke koson lo classroom along ke, komatlo kehai nang classroom along ke? Classroom along he? Majok ta haihelo pu dojoi laso ta. Ante nangli classroom along ke ante koson lo matlo talent, son lun kelun kethek dolang ma? Oh, inut do. Komatlo ke? Lain lata nijirpi lo. Acha. Pare pinso ta inut do. Oh, matlo ke? Inut le amen kachitini bubu. Oh. Ne classmate sita. Mummy ante laso alek amen chini ma? Laso amen, laso alek amen ke nening si bilang dei. To all the best. Ne nanghong pu. Tit, tit, tit. Lek Pangkara. Ante lake? Lake Roy lo, Karbi Roy. Wah, matlo nang nangpi ke ante lake? Officer. Sob ta officer ma? Wah, ante la choi ke? La choi ta officer lo. Seleng ta he? Pini ta lo? Pini kali. Acha. La nephu apa ketika. Oh, te nang therang ta thakthekji ma? Therang thakthek. Charliji ma? Aphrang ne kebi ahut he. Ne mummy therang. Non nang the-olo ma? Ha? Aphrang kebi ahut mane, one lo the, non the-olo di. Oh, acha, acha. Akebi ahut to. Ini ni pugi jui dun dun ni. Acha, oh, lason therang thak he? Ante amami papa atum pen All India juidam pulote konat adim lo nang favorite adim ke juidam pulote? Ne. Konat lo juidam atum? Ne pai atum konat ma ne dong lo. Oh, laso ateng na juidampo. Te Karbi Anglong kelang menei nangning kangsamnei adim konat lo? Ne. Nang kan tek tek le. Diphu langme-ai ma? Oh. Ante Diphu langme-ai ma? Taralangso langme-ai ma? Oh, Taralangso nening dokpik. Are ba, to. Pilo nang Taralangso kedo arat atum aphan pilo pu nang Emilia ahin pen puthot? Hadak kedo arat atum me mepikpik. Anke? Anke chingki mepik an mati nening dokpik le. Are ba. To? Pila? Kali dak nang. Oh, continue bo di. Thangthe bo. Oh. Ta mami ke pilo puji nang. Punon? Nephan school hem ta ingkoi nangpi. Okay. Anpar speech ta nangpapupu. Speech ke kopi aputhak lo? Hala ta ingtot sut he, welcome speech. Tek to la welcome speech Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan parjutha. All the best. Dingpik an. Dingpik na cholo pai. Amat neke 2024 si pudun mani ning avedetlo. To half ta do. Nening avedetlo. 20 second na cho. A warm and pleasant. Umpate. Sitin ni lablu. Bolo. Ante nang amami pen pupu pen papai aphan pilo puji ning aklong pen? Pupu pen paipai aphan ne ning aklong pen ne pu tung e, nephan nang support apot, nephan pima nai pu, mane ne pima nai pu. Ne lam nangkarju apot tame ne le atum aphan semi chun. Oh, oh, oh. Chun. Tangte, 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 mama. Tangte, tangte. Lan mami, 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 man chinghon di. Emotional ya lo mami ne ta. Mami, pupu atum nanghonpik di? Oh, ai nanghon ma nanghon hai na? Nanghon. Oh, ai aphan punon tonte. Ai aphan ta chinghon pulote ning aklong pen punon, alang aphan. Em, nepei nephan ice cream abang pacholongle, long pare ne ik bai nang nangpidam joi pon nangpacho. Oh. Ati ke ante? Ati aphan ta punon? Niti ave. Oh, nangtum banghini di. Tangte church dunver mate di. Church every Sunday you go to church di. Te church ke nang ma aphan lo kardom ke? Arnam aphan. Arnam aphan, Hemphu Jisu aphan. To ning aklong pen Hemphu Jisu aphan nang kachoro alamthe pajir noi ta. Ning aklong pen. Nang Arnam ardom dom. Ili ke Sarjun Jengku ta Arnam ardom di. An chotche aphrang Arnam ardom di. Kalima kalang? Kalang. Ya, church along ili ke Arnam ardom. Kote Arnam aphan kosonsi kardom nangji ma? Kosonsi athe ot paklang nangji ma? To. Kardom nangji ma? Yes. Kardom ata? Arnam chardom sinang. Kong trailer nangtum apo Hemphu Juan apor ke mulai chulong pateng aphan kero pilo po Hemphu Jisu lasonsi kachinghon asar sitame, neliphan sitame, apor sitame lasonsi nangchobomlo po Hemphu Jisu nangkecheng pen kejulong nangkedodun thu an patame nangphan kero pilo po Hemphu Jisu lapen alangliphan sitame monit hutur sat sonsri kesung do-an pen tame nangpejokpo pusi Kardom nangmai aphansi chardom si urai lame. Amen. Wah, keprap. To. Koson lo Arnam aphan ardom detlo te, do mesen ma? Oh. Langtha di, nang arta kejum pen api apu atum aphan choro nangji di, bihek pen kethan kemum, kemet tovar kejapon. Osomar, klimsomar atum aphan ke lalo, bihek ako pensi. Athema latum a-brain along ke computer ason lo, software kethap nangji ke ilitum adeng si dolo. Ilitum api apo atum si, guardian atum si. Lasi Amelia a-family atum aphan ilitum choro vek nangji di. Alangli ke la-an arta kejum pen sitame monit pen kosonsi chingki chethan nangji ma, Arnam kosonsi ardom nangji ma, kosonsi kedo thak nangji ma angton pen alam di chini lam lo. Si netum ta kopai keme, Karbi Anglong Live Studio along, alangli son son di multi talented di, lason ilitum akhei along team osomar atum dopik ni silang athema bihek pen jongsi alanglitum asitin ta nangthekdun nangcharlidunlo pulote mo ilitum society aphan mo kevangjilang apor ke ilitum aphan mepikji. Lasi Amelia akai ansose, alangli akemang abang engineer lasi, Arnam aphan ta ahirjume di kaike mata pajirdun nang ilitum kadokave sitame. Pen alangli, Facebook followers atum aphan sitame chiningrilo, kaike mata mesen mesen a-comments pen, kejumesen jumesen alam le comments dunnon pen kaike mata support dunnon di. Mama, ante mobile ke-en ke kosonlo nang kecharli apor ta endet titi ma, ma mekjang jephrang ta enlo, ma kopi apor si nang mobile ke-enlo? Ne school pen vangdet te anchopo, ingke anchoi pen alomso langpo, ingke tuition nangpo, tuition pen vangpo, alomso sangpo, ingke roche langpo, ingke. Tuition ke ma longlo? Miss Primily. Oh, lake marak ba? Te. Bepi. Bepi. Oh, oh. Ko-an helo lang hem pen? Cycle pen ma, scooty pen ma? Ekeng pen si damda. Ekeng pen. Bag chinghor lokon kan lun ponpo dam palipo? Are ba? Anke group ko-an lo ta ke? Tuition. A-group, Holy Child a-group ta do, anpar Don Bosco group. Nangthan pame ma? Homework nangpi-o titi ma? Homework ke nangpi, ahut pen ahut nangpi, ahut pen ahut ke nangpi. Ante alangli ta school teacher ma? Alangli, oh, vice, okay, principal. Oh, vice principal alongsi join dam le tuition. Ante alangliphan ta punon ta, pini jumesen alamthe. Thank you pajirnon. Miss Primily aphan sitame chorolo, nephan nangkethanlo, nangkethan apot sitame. An velo ne kipu ke. Ante la school atum aphan ta punon, school teachers atum aphan do-an, vice principal pen chenglo, kadokave aphan ta punon, nangli kedun school. Nephan nangchinghonpik miss, madam atum aphan ta, pan aphan sitame kero piparpiklo. Thank you very much. Okay. Ante Karbi Anglong Live Studio nangtheklong pen pilo kemathadam, ahem arit, ta mane studio, design pen chenglok di, kadokave kosonlo kethekdam long ke, pilo nangningje kangtung? Laso studio mate Karbi Anglong Live Studio ke langmepik an. Are ba? Okay. Anpar ke ladak mane sono puji ho ladak he. Place ta mepik an, nidokpik. Are ba? So sweet. Ante, neliphan ta nangtheklong long long. Oh. Oh, konatlo nangtheklong cheng ke? Oh, YouTube along. YouTube along theklong ma? Kopilo kesoi ahut ke? Hala, angdi, koson yong ha nang, hala, so along dam mati. Acha, acha, oh. So, chin yang theklonglo. Are ba, amat pilo matha ke, ning arlo? Amat, neke ba laso muni de. Hala, akachinghon atiti Rublin Diary along kedam ahut te. Oh. So, chini nangphan. Oh, theklong ma di? Oh. Oh, lalo, lalo. Laso ke angton pen a-video selam dam ke di? Ai kosonlo, Karbi Anglong Live Studio kelang ningsamlo ke di? Oh, ningsampik an. Ante Karbi Anglong Live kelang verver a-family atum aphan ta puna, Amelia ahin pen punon ta, bongso Amelia ahin pen. Kachinghon asar aphan sitame nanglitum sitame follow non, share non, like non, comments non, subscribe non. Wah. Ahoklo di, penang an alam chethanlo, alang, kai journey pen chenglo, hobbies pen chenglo, amami apapa atum alam pen chenglo, church alam pen chenglo, school alam, lasi nong apor alam do. Mami nang pini ningje kangtung ason dolang ma, ning arlo pen? Avelo. Pini kelun kangtung ta dolang ma? Avelo. Pini dialogue do ma? Do. Do ma. Tangte lahai chihu non. Pini ke nangranilo. Chalo, all the best. Thank you. Okay. जमीन पे बैठी बहुत अच्छी लग रही है तू। आधा डाल, क्योंकि वो तेरी कुर्सी तो गई। Oh, paya. Kopilo ke, kopilo film lo ke. Hala Gangubai a-dialogue. Anke, dothulang ma dialogue? Pamelo. Pamelo? Oh. Kopine acting ason dolang ma? Kopine acting, pine film acting ason dolang ma? Do, phone alongsi dodun ta. Oi, phone alongsi do. Ne ka video kabonai tang apot he. Oh. Hem alongsi, ini pudu pong pare susi ini wang le pang ke bonai pu. He. Ante laso sosma ke laso, ke acting ahut chot ma, pen school hem pen chethon pon ma? Ne ka lake ka acting ahut le anpar school hem me chethon ponpe. Oh, ante kosonlo, nangli ahin pen puji mobile addiction osomar nangli arta jumhek atum di, arta bikrai nanglitum ave atum nangtum a-classmate atum son son di, mobile lempik titi api po alam kroikre di, pine hang ta hang bor-i ret, chiru ret, charnap ret, porhi no porhi noi pute aning thisu, an chonoi pute vangvelo, kaita mobile game, game, game. Amelia bangso ahin pen pilo puji? Apai apo alam ta charju nangpo, lo ta charli nangpo, ahut pen ahut si phone ta langchot nangpo. Oh, what? Choro lo. Lasi abangso alanglitum ta di. Athema festival nangkelangdun, non nangkelang kami la singjam ta do, meta pasi ko. Lasi, lalo. Pasi lang no? Cholo ma. Pini ningje lang no? Avelo. Avelo. Ante, alangli akai lapen alanglitum krohem anokhum ansose, mahirjume padolo na. Lapen Amelia ansose, akai dingpi along thangnat lam kelam phong avepin pen, rengdok rengni phumen phulo kachethe padinglo na. Di mama, ansose di doctor engineer na ekdom porhi pamelo de. Thank you. Anke itum non ke kechepadi angdeng lo. Tangte kejutsi alamthe Karbi Anglong Live kelang arat aphan punon. Kejutsi angdeng ke lahelo je Karbi Anglong Live Studio pini nai lang pen ning sampik anlo. So kardom. Kardom.